Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke lapha ngendaba kaRibeiro. Besike sayibeka ke ngaphambi into yokubana ke iKaizer Chiefs nayo ikuluhlu labantu abafuna ukubethelela isignature kaRibeiro. Nangoku ke ziyaphuma ke indaba ezithi ke iKaizer Chiefs iyanqonqoza kakhulu pha kuRibeiro. Emveni kokubana ke iteam kaRibeiro le yaseSpain ebizwa ukubana ke iDeportiva Leonesa ithe yakhupha indaba ezithi ke uRibeiro emveni kwale season uzobe eyi-free agent umfana omdala. Unelungelo ke lokuzimanya nayiphi na iteam ke azobe efuna ukuzimanya nayo. iKaizer Chiefs inkqonkqoza kakhulu ke pha kuRibeiro, and ke nabasemagunyeni ke kwezebhola elikhulu ke eMzantsi Afrika bathi ke iKaizer Chiefs mayisheshe imthathe lo mfana, bathi ke angafika enza umohluko omkhulu pha kwiqela leKaizer Chiefs, angawakora amanqaku ayi-10 ukuya kwamayi-12 xa bemjongile. Angayinceda kakhulu iKaizer Chiefs ke kule meko ikuyo uRibeiro. Ithi ke le nto ke baphulaphula iKaizer Chiefs ke ayikahlehli mva, isankqonkqoza kwimeko kaRibeiro, isafuna ukumlanda imbuyisele eMzantsi Afrika, abuye ke ngoku senegama elitsha lokubana uyiplaye eKaizer Chiefs. Kodwa yonke ke loo nto leyo ke kawunyanzeleka iqala iququnjelwe ngokusesikweni. Emveni koko ke ngoku siyazi into yokubana iKaizer Chiefs ke imthathile uRibeiro, okwangoku isengamahlebezi. Nosepho Masilela ke oyilegend eqela leKaizer Chiefs kokwahlomla ngale meko, wathi ke yena ke akaqondi into yokubana ke uRibeiro angakhawuleza afuna ubuya eMzantsi Afrika, ngoba uthi ucinga indlela le wahamba ngayo kwiSundowns, wathi wayithatha wayisa kwiinkundla zamatyala kwiFIFA ngoba efuna ukuhamba ngenkani umfana omdala. Ngelipheleleyo uthi uSepho Masilela ngelo xesha efuna iligi ethe xaxe ngomgangatho, ngoba eyona nto ibalulekileyo kuRibeiro wayefuna ukunkqonkqoza kwiqela lakhe lesizwe phaa eBrazil, efuna udlala ke itimu ethe xaxe eEurope. Uthi ke ngoku uSepho Masilela akayiqondi into yokubana ke uRibeiro kwangoku unazo iingcinga zokubuyela eMzantsi Afrika. Uthi okanye ke ngaphandle kokubana ke iKaizer Chiefs yobeka ke imali enjengemali, ngoba ke enyanisweni ke imali iyathetha. Xa into obeka imali enjengemali, mhlawumbi uRibeiro ungambona selebaleka apha kuBetway Premiership edlalela phaa iqela ke leKaizer Chiefs. Itsho ke into kaRibeiro ke baphulaphuli ke injalo ukuthi iKaizer Chiefs ayikancami, isamchwechwele samqonqozela phaa uRibeiro. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.